Достар, кайырлы кеш. Адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық істі тергеу аясында екі қыз біздің ойымызша қылмысқа қатысы бар. Қазіргі уақытта ерекше мәртебесі бар куәгерлер ретінде қарастырылуда. Біз олардың іс-әрекеттеріне құқықтық баға беруді талап етеміз. Осыған байланысты біз Алматы облысының прокуратурасына тергеу органдарының іс-әрекеттерін тексеруді талап етіп шағым жолдадық. Негізі бұл қыздардың әрекеттерінде қылмыстық кодексінің 434 бабында қарастырылған қылмыстық хабарламау бойынша құрамын көруге болады деп есептейміз. Заңға сәйкес біз олардың әрекеттерін дұрыс баралау қажеттігі талап етеміз. Біз өз талаптарымыздың толық көлемде қарастырылуын қадағалаймыз және қажет болған жағдайда прокуратураға қайта өтінішпен шағым түсіреміз. Бұл істің әділдігі орнайды және қылмысқа қатысы бар барлық тұлғалар лайықты жазасын алады деп сенеміз. Қайырлы кеш достар. Бүгінгі таңда көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. Ол Шерзат Болаттың өлтіру фактісі бойынша қазіргі таңда қылмыстың іс мән-жайы туралы айта кетейін. Қылмыстық іс 6 бап бойынша тергелуде. Өлтіру фактісі қылмысты жасыру, қылмыстық хабарламау және қорқыту мен бұзақылық бойынша. Сонымен қатар қайғылы оқиға түні Шерзаттың ағасы Нұрғанаттың ұялы телефонмен және әмиямы ұрланған. Бұл бойынша біз тергеу органдарына өтініш хат жіберілді. Өтініш хат қазіргі таңда қанағаттандырылып, 188 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды, яғни бөтен мүлкін ұрлау фактісі бойынша. Сондай-ақ біздің тарапымыздан Нұрғанатты өлтіруге оқталу фактісі бойынша тергеу органдарына өтініш жіберілді. Яғни қайғылы түні күдіктілер Нұрғанатқа дене жарақаттарын келтіріп, 3-4 рет жамбасы мен төсіне пышақ ұрған. Аталған әрекеттер адамды өмірінен айыруға тікелей бағытталған нақты ниетпен жасалған деп есептейміз. Бұл өтініш қазір тергеу органдарымен қаралуда. Қылмыстық іс бойынша жәбірленуші мен күдіктілердің орталарында беттестірулер өткізіліп, қазіргі таңда тағайындалған сараптамалардың қорытындыларымен біз танысудамыз. Сейчас немножечко все-таки про поджоги расскажу. Как вы знаете, что второе уголовное дело наших потерпевших, оно связано именно с поджогом, в связи с чем мы недавно были в прокуратуре области. Этим делом занимается специализированная прокуратура, спецпрокуроры, как мы их называем. Я сейчас перечислю те виды экспертиз, которые были в рамках данного уголовного дела произведены. В рамках следствия я могу сказать только наименование. Вот. Вообще по поджогу, значит, были допрошены сотрудники АЗС поселка Азат, Кайназар, на предмет приобретения бензина. Ну, то есть все, кто приобретал в этом радиусе бензин, была проведена проверка. Общее количество опрошенных по данному уголовному делу составляет 1200 человек. Это жители поселка Турара-Рыскулова, Кайназар, Азат и непосредственно сам Талгар. Также было получено заключение биологической экспертизы по бионаслоению на те предметы, которые были найдены непосредственно в участке возле дома, у дома. Это зажигалка, ну и, соответственно, там никаких биологических не обнаружено. Допрошено также большое количество людей, то есть все соседи ближайших домов, районов. Детально утвержден и уже выяснен хронометраж вообще всех событий, то есть действий непосредственно. Был направлен запрос в аэрокосмический комитет. Я так поняла, что это для топографической, да, вот этой вот съемки. Вот. Далее спецпрокурорами были направлены запросы в сервисы Яндекс, Тугис, Google Maps и еще одна. Вот туда все были направлены запросы. Значит, с места происшествия были изъяты все образцы адрологии. Вот, мы также ознакомились с результатами данных экспертиз. По случаю обнаружения причастности будут назначены, если понадобится, дополнительные исследования.
Вот. И также были получены результаты экспертизы на трассологию, вот, и пожарно-техническая, товароведческая экспертиза, и также была назначена строительная экспертиза. Вот, в принципе, по всем вот этим экспертизам материалы уже готовы, мы с ними ознакомлены, и я, как говорится, вот озвучила, как обещала. И один из самых основных пунктов, по которому сейчас нам пишет большое количество человек, мы с самого начала говорили о том, что, во-первых, сейчас идет у нас досудебная стадия, когда она уже завершится, то, конечно же, суд будет открытым, вот, потому что об этом официально заявляла Генеральная прокуратура, ну и также мы. Второй момент по сборам и всевозможным каким-то мошенническим вопросам мы столкнулись с тем, что около 7 каких-то непонятных сборов были объявлены якобы семьей потерпевшего, то есть Каржаубая. Мы хотим еще раз официально сказать, что никаких сборов семья и представители семьи не объявляли и не проводят. Как ранее уже известно, что уголовное дело расследуется по 5 уголовным делам. Это убийство, недонесение, укрывательство, угроза и хулиганство. В настоящее время стало известно, что в ночь трагедии у одного из потерпевших, то есть у брата Шерзата Нурканата, были похищены сотовый телефон, а также портмоне с денежными средствами. По данному факту нами было подано ходатайство. Ходатайство в настоящее время удовлетворено. Возбуждено уголовное дело по статье 188, то есть тайное хищение чужого имущества группой лиц. Кроме того, как известно, в ночь трагедии Кайыпбаеву Нурканату причинены многочисленные телесные повреждения, а также подозреваемыми были нанесены ножевые ранения в область поясницы. По данному факту были назначены судебно-медицинские экспертизы, получены результаты. В этой связи нами направлено также ходатайство о возбуждении уголовного дела по факту покушения на убийство. Данное ходатайство в настоящее время на рассмотрение. Ну, это большая просьба. Вот, много людей неравнодушных пишут и просят, чтобы мы освещали, чтобы мы чтобы мы обо всем говорили. Но мы в первую очередь юристы, мы не любители ходить на какие-то ток-шоу, рассказывать об этом. Вообще принцип работы адвокатов, он в принципе, как бы это не об этом. Наша работа, это самое главное, сделать самую лучшую, как говорится, защиту, выработать юридическую стратегию и стоять на стороне наших потерпевших. Поэтому основная задача это сейчас грамотно участвовать в следствии и в дальнейшем готовиться к суду. Поэтому просить у адвокатов без конца писать, вот, СМИ тоже прошу отнестись с большим пониманием. Мы не можем это комментировать, потому что мы неоднократно уже рассказывали о тайне следствия. Мы рассказывали про следственные мероприятия. Поэтому, чтобы все-таки этого не происходило, я прошу отнестись с пониманием и на наши отказы все-таки реагировать с большим пониманием. Спасибо еще раз большое. Да, и касательно самого дела казахскоязычные адвокаты владеют казахским, так как у меня аудитория в основном русскоязычная на моем основном аккаунте, и это видео будет также на моем основном аккаунте будет продублировано. Мы сейчас записались и на русском, на казахском мы также будем записываться обязательно, об этом можете не волноваться. Всем спасибо за внимание, всем хорошего вечера.